إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. ДиъолгӀа жуз, кхоалгӀа сурат, сурат Али Ӏимран, 177-гӀа аят. Вай хьалха ма-дийццара, Дала хӀинца а кхидӀа хьадуьйцу Ухьуд тӀамах лаьцна. ХӀунда аьлча вай хьалха ма-аллара, Ухьуд тӀамах лаьцна хууш волу стага, цунна хаа дезаш ду ша уьш тӀаме араволуш валахь стаг. Делан некъа тӀе къахьега стаг ара ма валийла, къаьсттина аххалла Али Ӏимран сурат шена довзалц. Дагах Ӏамадар тоьуш дац иза, цуьнан маьӀна, и хӀунда доьссина, и аяташ довзалц. ХӀунда аьлча эц ах сурат чохь дуьйцуш ду Дала, нахана толам хӀунда хилира, эшам хӀунда хилира. Толам хӀунда хуьлу, эшам хӀунда хуьлу, бахьанаш дуьйцу Дала цу чохь. Цундела шена толам хила лууш, Делан некъа тӀе къахьега араволуш волу стага, и шена Ӏамадойла, цигахь хуур ду цунна толам хӀун дича хуьлу, эшам хӀун дича хуьлу, и чӀогӀа коьрта хӀума ду. Амма толам хӀун дича хуьлу, эшам хӀун дича хуьлу ца хууш, Делан некъа тӀе араволуш волу стаг, иза бӀаьргаш бихкина лелар ду. Иза даиман эшамехь бен хир вац, хӀунда аьлча цунна ша хӀун дича хӀун хуьлу ца хаьа. Иза ша-шен вер ду. Цундела цо шена и сурат аххалла довзуьйтийла тӀаьххьаллера ах дакъа. ТӀаккха цигахь хуур ду цунна толам, эшам муьлха бахьанашца хуьлу. Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين اشتروا الكفر بالإيمان لن يضروا الله شيئا ولهم عذاب أليم. Баккъалла а, керстанал эццарш ийман делла. Аьлчи и эцар и мах бу Дала буьйцуш, амма цара и эцар иблисица бина и мах. Аьлчи иблисина ша шегахь долу ийман дӀа а лой, цо цуьнгахь долу керстанал хьаоьцу. Иблисица мах бо цо. АллахӀаца бина болу мах дӀа а боккхий. Дала кхечанхьа муха боху: ولن تبلغوا ضري فتضروني. Шу шен зен тӀекхочур ма дац, шена зе дан. ومن جاهد فإنما يجاهد لنفسه, боху Дала кхечанхьа, сурат Ӏанкабут чохь. Мила валахь къахьоьгуш верг, и къахьоьгуш ма ву шен дегӀ кӀелхьардаккха эхартахь. Аьлчи Дала боху кхузахь: баккъалла а, керстанал эццарш ийманций, لن يضروا الله شيئا. АллахӀан зе дийр ма дац цара цхьаллиг цхьана хӀуманна тӀехь. Аьлчи, шу шадерриге а керста хилча а, шена хила цхьа а зе дац шуна, боху Дала. Шу шадерриге а бусалба хилча а, шена хила я пайда бац. Шен хӀумма хьаладолуш я охьадолуш дац аша диллина долу ийманций, я аша лоцуш долу керстаналлиций. Шуна ийман диллахь, шайна дика ду шуна, аша керстанал дахь, шайна гӀо ду шуна. Ялсамане гӀон дерш шу ду, жоьжахате гӀон дерш шу ду. Цундела шуна хаийла, мел жимма аша дика динехь, и шуна кхочур долуш ду. Мел жимма гӀо дина, иза а шуна кхочур долуш ду. Шинне а агӀор бекхам шуна хир болуш бу. Цундела дӀахоуьйла шуна, шу дуьхьал довлахь, Дала хӀара бах аьлча, аша тӀе ца лацахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара бах аьлча, аша тӀе ца лацахь, хуьлийла аша мало йина тӀе ца лоцуш, ца лууш, ца дезаш, мостагӀалла долуш. Башхо яц, аша тӀе ца лацахь, шайна зе ду шуна, боху Дала. لن يضروا الله شيئا. Дала кхечанхьа боху: فلعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين. Хьо хьайх-хьайх са детташ, ка детташ хир ву хьо, хӀай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цара ийман ца диллича новкъа долуш. Иштта ма хила боху элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Дала. Ийман диллийтар и хьуна тӀехь дац. إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. Баккъалла хьо вац нах нийса некъа тӀе бохуш верг, ша ву, боху Дала. Цу кепара Дала дӀахоуьйтуш ду вайна массарна а. ХӀокхунна чу кхидолу хӀумаш доху. Масала, ахь хьайн хен Ӏуьйра ламаз хьалагӀаттина ца динехь, ахь шена зе ца дина хьуна, боху Дала. Ахь хьайна зе дина. Ахь нагахь санна тахӀаджуд ламаз динехь, масала, хьайна тӀехь дац хьуна, амма дина-кх ахь. Ахь шена пайда ца бина хьуна, боху Дала, хьайна пайда бина ахь. Нагахь санна ахь закат ца деллехь, ахь шена зе ца дина хьуна, ахь хьайна зе дина хьуна, боху Дала. Амма нагахь санна ахь закат делла, юха кхин тӀе сагӀа а делла ахь, ахь шена пайда ца бина хьуна, хьайна пайда бина хьуна, боху Дала. Аьлча ахь деш долу дика хьайна ду хьуна, ахь деш долу гӀо хьайна ду хьуна. لن يضروا الله شيئا. АллахӀана мискъал зарратал хуьлуш зен ма дац. Хьан фиълах, ахь деш долу хӀуманах, диканах гӀо а, зе а, пайда ма ца хуьлу шена. إن الله لغني عن العالمين, баккъалла АллахӀ ва ма ву вехаш Ӏаламах, боху Дала кхечанхьа. И бохург ду, Ӏаламах ша вехаш ву, боху Дала кхечанхьа. Шена шуьгара цхьа хӀума оьшуш дац, кхетий шайн нах, боху Дала. Шена шуьгара оьшуш цхьа хӀума дац. Ша шуна пайхамар ваийтина, шу кӀелхьардовла. Жоьжахатах. Ша шуна жайна даийтина, шу кӀелхьардовла, шу нисдан. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. Ша и жайна доссийна и Къуръан шуна. هدى للمتقين, шу шех кхера а кхерна, шу нийсонехь хилийтархьама. Шу, шена оьшуш дац. Шу галдевлчи шу. Шу шех кхера а кхерна, хьажахь, жоьжахати ю-кх, хӀара тӀе ца лацахь, со дакъаза вер ву-кх аьлла, ахь тӀе а лоций, хьо нисло я хьо декъала хуьлу, хьуна оьшуш, хьуна даийтина ду ша и, боху Дала. Къуръан-м Дала-м юха дӀа а оьцур ма дайца, и дӀаэцарх цунна зе хир дац. ولهم عذاب أليم, царна лазавеш Ӏазаб хир ду, боху Дала. Ийман дӀа а даьккхина, цуьнан меттана керстаналла хьаэцнарг, цунна лазош Ӏазаб хир ду. Цуьнан кхин цхьа маьӀна ду. Цхьана кеда чохь ийман, керстаналла Ӏаш дац, аьлчи лаьтташ дац, Ӏаш дац. Ийман долчохь керстаналла дац шуна, керстаналла долчохь ийман дац шуна. Цаьршинна цӀаьллиг цӀа барт хуьлуш бац шуна. ЦӀа а цӀа. Аьлчи стагана чохь хила йиш йолуш дац, цунна стаг хила йиш йолуш вац шуна, бусалба а волуш, керсте а волуш, я керсте а волуш, бусалба а волуш. Стаг я бусалба ву шуна, стаг я керста ву шуна. Стаг бусалба хуьлуш, шена луучу кепара хуьлуш вац шуна. Дала бохучу кепара бен стаг бусалба хуьлуш вац шуна, Дала бохучу кепара бен стаг я керста хуьлуш вац шуна. Стаг бусалба хуьлуш цуьнан шен бух бу, стаг керста хуьлуш цуьнан шен бух бу. Цундела бусалба хила ваьлла волу стаг дин чуьра аравоккхуш, баккъалла билгалдаьлла хӀумаш хила деза шен белгалонаш йолуш. Масала, бусалба стаг ву, цуьнгара цхьа дин чуьра араволуш хӀума даьлла. Иза цуьнгара сиха ала мегар дац, цигахь шуруташ хиллалц, аьлчи белгалонаш билгалйовллалц. Дуьххьарлера цигахь йолу шарташах шуруташ, бехкамашах бехкам, иза ал-Ӏакъл вал-балигъ ю. Аьлчи и стаг кхиъна хила веза, и стаг хьекъал долуш хила веза. Нагахь санна и стаг ву керстаналла динехь я ширк динехь, жима волчу хенахь, аьлчи кхиаза, я хьекъале эш ву иза, иза стаг керста ву эр дац ахь. ШолгӀаниг цо ша динарг лаа лууш дина хила дезаш ду, нуьцкъала дайтина хила дезаш дац. ХӀунда аьлча: «إلا من أكره وقلبه مطمئن بالإيمان», боху Дала. Шен нуьцкъала дайтина воцург, боху Дала, сурат Нахьл чохь. Амма шен дог дуьзна долчу ийманах. Аьлчи шолгӀа бехкам хуьлу, оцу стага и керстаналла динехь, шен лаамехь дина хила дезаш ду цо, нуьцкъала ца дойтуш. КхоалгӀаниг цунна иза довза деза, العلم به. Масала, цхьана стага цхьана меттехь ламаз дина, амма и меттиг ширке ю. Оцу стага ламаз деш хьуна гина, ахь ширк долчу меттехь ламаз дина, хьо керста ву ала мегар дац ахь, хьо мушрик ву ала мегар дац ахь. ХӀунда аьлча и керла веана хилла ву стаг, цунна ца хаьа там бу цигахь и дуй. Хаза цӀена меттиг ю, цо дӀа а хӀоттийна ламаз дина. Амма, масала, цигахь дӀавоьллина цхьа стаг хир ву, цига тӀе а лоьлуш, и меттиг еза ю бохуш, цига ламазаш деш. Ша хаа хууш дара ширк ду, амма цундела ахь эр ду, хууш дина ахь, я ца хууш дина ахь, хьо ва мила ву? Цунна ца хаахь, ахь хӀун эр ду? ХӀара меттиг иштта, иштта ю, кхузахь ламаз дан мегар дац, хӀунда ширке меттиг ю хьуна аьлла. Амма хьайн ламаз юха дийр ду ахь. Аьлча цуьнга ийман дилла бохур дац, хьайн ламаз юха дийр ду ахь. ХӀунда аьлча, масала, ламаз карахь доцуш, ламаз дича цо ламаз юха дан дезар дарий? Оцу кепара цо цӀеначу меттехь ца дина ламаз, ширке меттехь дина. Аьлча оцу стагана керста эр дац ахь, амма ламаз дукха де эр ду ахь, кхечу цӀеначу меттехь. Иштта кхидӀа а бехкамаш буьйцу, аьлча цу хӀокху аято хӀун гойту? Стаг Адаман чохь ийман, керстаналла цхьаьний Ӏаш дац. Бусалба верг керста ву, аьлчи бусалба валахь стаг керста вац, керста валахь стаг бусалба вац. Амма ийман, керстаналла шиъ дег чохь лаьтташ дац шуна. Цундела мунафикъ нах муха бу? МоттагӀаралла лелош болу нах бу уьш. Аьлчи, цара маттана тӀехь бусалба бу олу, вайн дегнаш чохь дерг ца го, цундела уьш вайна юкъахь лела. Амма Далла царна дегнаш чохь дерг хаьа, иза керстаналла ду. Цундела Далла гергахь и нах керста бу цхьа а шеко йоцуш. Уьш лечу хенахь керстий болуш лийр бу. Царна кош Ӏазап хир ду, дуьнен чу, эхарт дийнахь церан цхьаьллиг цхьа Ӏамал къобал хир яц. Дуьнен чохь кхиболу хилла болу керста нах муха бу? Уьш санна хир бу уьш, амма кхин ирча, кхин Ӏазабехь чӀогӀа. ХӀунда аьлча цара тӀехула лелийна дела, шаьш боцурш бу баха дела. Уьш керста нах бу, вукхара ирча болуш. Амма вайна тӀехула уьш бусалба хир бу. Ала гӀертарг хӀун ду? Церан дегнаш чохь дац ийман цара тӀехула гойтуш хила долу. Церан дегнаш чохь, дегнаш дуьззина ду керстаналле. Аьлчи цара тӀехула ламаз дарх, марха кхабар, закат далар, хьаьжцӀа бахарх, даг чохь ийман дац церан. Дегнаш даьсна ду ийманах, дуьззина ду керстаналлах. ولا يحسبن الذين كفروا أنما نملي لهم لأنفسهم إنما نملي لهم ليزدادوا إثما. КхидӀа боху Дала: ма моттийла я шуна, хӀай ийман диллина нах. Ма моттийла я царна, эцу керста нахана. ХӀун ду и ца моьттуш дерг? Масала, Дала керста нахана бахам ло, доьзал ло, дарж ло. Дала боху шуна ма моттийла, ша царна и диканна делла. Я хенаш дуккха а ло царна Дала, аьлчи дуккха а бохуьйту уьш. Масала, 60 шарахь, 80 шарахь беха уьш. Шуна ма моттийла ша и царна диканна деш ду. Доьзалш дукха ло царна, даьхни дукха ло, дарж ло. Ша царна иза диканна ма моттийла шуна луш. Амма муххале а ша царна луш ма ду. ليزدادوا إثما, уьш къилех кхин алсам хилийтархьама. Аьлчи ша уьш дуккха а бохуьйту, цаьрга дуккха а къинош дайтархьама, царна дуккха а Ӏазап далархьама юха тӀаьхьалонна. ХӀунда аьлча Дала бух боцуш Ӏазап ца ло. И стаг чӀогӀа боьха хӀума ю, масала. ЧӀогӀа керста стаг ву иза. Дала и кхин вохуьйту, кхин боьха цуьнга Ӏамал йойтуш, кхин цунна Ӏазап алсам далархьама. وزين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل, боху Дала. ФирӀавнан хазйира ша цуьнан боьха Ӏамал. ХӀун Ӏамал яра цуьнан иза? أنا ربكم الأعلى, боху цо. Со шун уггар воккха Дела ву, аьлла цо. Аьлчи ша уггар воккха Дела ву. وما أريكم إلا ما أرى, боху цо кхечанхьа. Аьлчи ша аьлларг бен дац шуна. Ша аьлларг бен дац шуна, шениг бен дац шуна. Ша коьрта шу Дела ву шуна, аьлла цо кхечанхьа. وما أريكم إلا ما أرى. أنا ربكم الأعلى, аьлла цо. Шу уггар воккха Дела ву ша, аьлла. Дала цунна и хаздина. Муса-пайхамар ваийта цунна, Ӏалайхиссалам. Кхидерг до, кхин аяташ гойту, билгалонаш гойту, и харц хилар, ийман дилла дезаш хилар, цо тӀе ца лоцу. Дала кхидӀа и хӀаллакво. Амма шен эцу боьхачу Ӏамалех, керстаналлех кхин алсам воккху Дала иза, Ӏазап алсам далархьама. ХӀунда аьлча бух боцуш, нагахь санна йина боьха Ӏамал яцахь, Дала Ӏазап алсам ца ло, ахь йинчулле бен ца ло Дала хьуна Ӏазап. Ахь дика хьуна Дала алсам лур ду. Масала, ахь цхьа ламаз динехь, 10 ламаз дина санна мела лур бу хьуна. Ахь цхьа сом сагӀа деллехь, 10 сом делла санна мела лур бу хьуна. Дикаллехь Дела алсам волу хьуна. Амма вонехь ахь диннарг бен ца хуьлу. Ахь динчул совнах Ӏазап ца ло. Цундела Дала боху: «ليزدادوا إثما». Ша царна доьзалш ма ло, даьхнаш ма ло, уьш дуккха баха ма бохуьйту, царна къа алсам хилийтархьама, Ӏазап алсам далархьама эхарт дийнахь. «ولهم عذاب مهين». Иштта царна уьш сийсош, церан сий дӀадоккхуш, церан сий дойуш Ӏазап лур ма ду ша, боху Дала, эхарт дийнахь. «ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب». Ва ма вац ша, боху Дала, Ӏад буьтур болуш ийман диллина болу нах, царна юкъара боьханиг цӀена чу къаставаллалц. И бохург хӀун ду? Даимана ийман диллина болу нахаций эбелла хуьлу мунафикъ нах. Даиманна ийман диллина болчу нахаца эбелла хуьлу мунафикъ нах. Цигахь ийман диллинарг, мунафикъ цхьатерра го хьуна. ХӀунда аьлча мунафикъ тӀе кхин гучу ма ца долийца хӀума. Мунафикъ стага ахь санна ламаз до, марха кхобу, закат ло, хьуна хӀун деза а хьожий, хьуна дезарг дуьйцу цо. Ахь Дела цхьаъ вар дуьйцучу хенахь, Дела цхьаъ вар дуьйцур ду цо, ахь сагӀа дуьйцучу хенахь, сагӀа дуьйцур ду цо. Хьуна хӀун деза а хьожий, хьуна дезарг дуьйцу цо, хьуна ца дезарг дийца а ца дуьйцу цо, хӀунда аьлча гучувер волу дела. Делахь иза дах ца ло церан, вай хьалха ма-дийццара. И гена дӀа ца доьду церан. Церан и ницкъ сиха чекхболу церан. Цундела мунафикъ стаг кхечу сифаташций гучуволу. И гучу муха волу аьлча, делла долу дош лардеш гена ца вало и. Къамел дечу хенахь меттаза къамелаш дукха хуьлу цуьнан. Йина йолу чӀагӀо йохайо цо. Делла долу аманат лар ца до цо. Хьо кего ваьлча, масала, цхьана бусалба нахана юкъахь цхьа зулам хуьлу, я эладита хуьлу. Хьо и воьдуш мичара хьадаьлла хьаьжча, шегара хьадаьлларг мунафикъ стаг караво. Цхьаьнгге ма алахьара бохуш аманат деш, амма эр долчуьнца иштта ша дӀа а къуьйлуш, нахана юкъахь питанаш туьйсу цо. Амма ийман диллина волу стаг, дуккха гӀийбат хуьлу мунафикъ стагегахь. Ийман диллина волу стаг муха леха кхечу кепара хуьлу. Диканиг бен ца олу цо. Масала, Ӏийса пайхамар, Ӏалайхиссалам, хилла шен асхьабашций дӀавоьдуш. Ал-Бидая ва ан-Нихая жайни чохь ду иза. Делла Ӏуьллуш жӀаьла хилла дахкаделла. Яхкаеллачу хӀуманах вайна ма хаьа, чӀогӀа боьха хьожа йогӀу. Делахь ма боьха хьожа йогӀу цунах аьлла. Ӏийсас аьлла, Ӏалайхиссалам, Делахь ма хаза къегина ю цуьнан цергаш. Аьлча яхкаелла йолчохь цунах ала дика хӀума хилла цуьнан. ЖӀаьла ду иза, дахкаделла ду и, боьха хьожа йогӀу цунах, амма хӀетте а цунах ала дика хӀума хилла цунна. Цундела, масала, хьо волчу цхьаъ стаг вийца волавелла-кх, делахь и дина цо, и аьлла цо, хӀара иштта ву, и вашта ву, и бохуш. Ахьа и гӀийбат а кхечу кепара хьовзаде. Хьуна цунах цхьа дика ца хууш хуьлийла яц хьуна, эцу стегах лаьцна. И вон валахь, делахь, бусалба валахь. Делахь суна-м цо иштта хӀоккхахь гӀо динера, эццахь иштта дика ду, хӀоккхахь дика чекхваьлла иза, хӀоккхахь хӀара аьлла, цуьнгара дика дийца. Вукхара и гӀо мел вуьйцу, юха кхин дика дийца. Уьш кхетар боху шайн и гӀийбат дӀа ца доьде. ЦӀа уггар коьртаниг хӀун ду, ахь гучудоккхур ду царна хьо бусалба хилар. Ахь дойу шолгӀаниг цара деш долу питана. Яьлла йолу цӀера тӀе хи тоьхна санна, ахь и питана охьадоккху. КхоалгӀаниг хьуна уьш шаьш гучу болу мунафикъ нах хилар. ХӀунда аьлча вай и Дала мукъ лахь хутбехь дуьйцур ду тӀедогӀуш. Делахь а Дала муха боху ийман диллина: «Иннамал муъминуна ихва». Баккъала ийман диллина болу нах вежарий бу боху. И бохург хӀун ду? Бусалба стага бусалба стагана диканиг бен ца дуьйцу тӀаккха. «Яшудду баъдухум баъда», аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пӀелгаш чучча дахийтина. Вовшех гӀорталлаш хуьлу уьш. «Калбуньян», йоьттина йолу хӀусам санна хуьлу уьш боху. ХӀусамо хӀун до? ХӀусамо шена чохь йолу хӀума ларйо. Биъ пено, тхевно шена чохь йолу хӀума ларйо. Эцу кепара и бусалба нах вовшех гӀорталлаш хуьлий, пенаш хуьлуш, шайна чохь долу ийман лардеш. И шайна чохь долу ийман ара ца довлийта. Биъ пено хӀун до тхевно? Йовхо ара ца йолийта, шело чу ца йолийта. Биъ пено хӀун до? Хьо чохь ларво цо. Хьайн паргӀат чохь дӀавижа, яа-маьа хьо нахана гуш воцуш, паргӀат Ӏа хьо. Эцу кепара хьан ийман лардеш паргӀат Ӏаш ду. Аьлчи, ахь сан ийман лардо, ас хьан ийман лардо. Ас хьан сий лардо, ахь сан сий лардо. Амма дукхахьолахь бусалба наха хӀун до? Масала, хьажа хьайнех вай и дина ма баххарча. Ва, иза суна ца моттара, цуьнгара иштта дер ду. Хьажа баккъал дина цо, муха дина цо? Баккъаллий, хьажахь бохуш, вай цецдуьйлуш, кхидӀа цуьнгара гӀийбат хьаэцадо. Иза ийман диллина ца хилар ду, иза мунафикъийн сифат ду. Цундела Дала муха боху, Ӏайшатин, Дела реза хуьлийла цунна, тӀе цӀе кхоьллинчу хенахь? Ийман диллина болчу наха элира боху, Сурат Нур чохь, вай Дала мукъ лахь цу тӀе кхочур ду, Даллаза дийна дисахь. Ийман диллина болчу наха аьлла цигахь, Ӏайшатан, радияллаху Ӏанха, цӀе кхоьллинчу хенахь: «Бакъ ма дац и, хуьлийла яц иза. Цуьнгара Дела долийла яц и къа», аьлла, цара тӀе ца лаьцна иза. Мунафикъ наха хӀун аьлла? Хьажахь, даьлла цуьнгара иза. Ма цуьнгара дала там болуш хӀума дацара иза. Вай элчан зуда ю, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша иштта цӀена хаза яра, муха даьлла цуьнгара и бохуш? Цуьнгара и даьлларг бакъдеш, ца даьлча, даьлла хилар хуьлуьйтуш, кхидӀа даржа дина цецбуьйлуш. Амма юха дехьа Дала 10 аят доссийна, иза-м цӀан ма йиница. Делахь цигахь гучубевлларш мунафикъ нах бу. Мунафикъ нах гучубевлла цигахь. Цундела вай и дахдина хӀунда дуьйцу? Дала боху хӀокху аят чохь: «Ша Ӏийр ма вац, ма кана Аллаху, Аллахь боху, ша Ӏийр ма вац, лиязарал муъминина Ӏала ма антум Ӏалайхи, шу шайн хьолехь Ӏаддуьтуш ша Ӏийр ма вац». Аьлча мунапикъ нахций эделла ду шу, хӀай ийман диллина нах. Шайна юкъахь ийман диллинарг баккъал мила ву ца хууш, мунафикъ мила ву ца хууш. «Хьатта ямизал хабиса минат таййиб». Боьхачу хӀуманах цӀена хӀума къастаяллалц ша Ӏийр ма вац. Аьлча ша шуна юкъе хьолаш хӀитталор ду, шуна юкъара мунафикъ ийман диллинчух къастош. И гӀийбат доьду эццо, ас хӀинца ма-аллара. Цхьаъ дӀаволло, бусалба стаг вийца. Цо и аьлла бах, цо и дина бах. Нагахь санна хьо цунна тӀетевжи, хьо иза мунафикъ хуьлу. Хьо хӀинца цигахь муха къаьстара хьуна аьлча, хьоьга бусалба стаг вуьйцуш ву-кх, хӀинца охьахиъна-кх и чай молучу хенахь, Ӏадатехь дерг ду-кх иза. Суна цуьнгара хьан дика хӀума бен ца хаьа хьуна. Бакъ хир дац хьуна иза, аьлла, дӀатотти ахь. Дала хьо къастош ву мунафикъ нахах, хьо ийман диллинарг ву. Амма хьажахь бохуш, цецвуьйлуш, маца, мичахь, муха, баккъаллий бохуш, хьо цуьнгара хьан ийзадо ахь? Хьо иза мунафикъ волуш ву. Да хӀокху аятан чу воху хьо. ХӀара стен тӀехь дуьйцуш ду хьуна аьлча, Ухьудехь тӀом болчу хенахь, вай хьалха ма-аллара, Ӏабдулла ибн Убайя ибн Салул, раъсул мунафикъин, шеца 300 мунафикъ эцна дӀавахана. Амма кхин буха мунафикъ нах биснера. Уьш билгалбаха безаш бара. Уьш билгалбаха безаш бара. Уьш билгал муха бевлла? Цигахь эшам хилла. Аьлча Делан хьикмат ду боху цигахь, мунафикъ нах билгалбовлар. Эшам хилла, ахь ца цигахь и мунафикъ нах дийца буьйлабелла: «А, Мухьаммад пайхамар вац?» И пайхамар хиллехьара, вайн тахана эшам хилла хир бацара. ХӀунда аьлча цо вайн толам хир бу ма аьллера иза. Аьлла цо шуна толам хир бу, нагахь санна аша собар дахь, шайга бохург дахь. Амма аша шайна луъург лелош, охьа ма диса аьлча, шу охьа а дуьсуш, хӀокхахь латта аьлча, хьайна лиъча дехьа а волуш, дӀа ма гӀо аьлча, хьо дӀа а воьдуш, де аьлларг ахь да ца деш, хьо хьайна луъучу кепара лелаш. Хьуна толам хуьлуш, иштта ца боху Дала, я сийлахь волчу, я элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна толам лур бу боху Дала, муха боху? «Бала ин тасбиру ва таттакъу». Цхьа шеко йоцуш, ша шуна толам лур бу, гӀо доуьйтур ду, маца? Нагахь санна шу собаре хилахь, нагахь санна шу собаре хилахь, шех кхоьруш хилахь. Кхетий? Цундела Дала боху: «Ма кана Аллаху», ва ма вац Аллах, «лиязарал муъминина ма антум Ӏалайхи». Шу шайн хьолехь ийман диллина нах шу Ӏаддуьтур долуш ша вац шуна, «хьатта ямизал хабиса минат таййиб», боьхачу хӀуманах цӀена хӀума къастаяллалц. Аьлча, шуна юкъахь баккъалла ийман диллина болу нах мунафикъ нахах къастабаллалц ша Ӏийр волуш вац шуна боху Дала. Нагахь санна шу цхьа дика дан дӀадуьйлалой, шуна юкъахь мунафикъ нах хир бу. Цхьаверг дуьненан дуьхьа виъна хир ву цу юкъе. Цхьаверг аша хӀун леладо хьажа виъна хир ву. Цхьаверг шен лаамца питана таса виъна хир ву. Ӏалашонаш дукха йолуш хир бу. КӀезиг хир бу цу юкъахь Делан дуьхьа берш, Ӏадатехь иштта ду иза. ТӀалутан эскарехь, эскар дуьхьал ТӀалутан мел хилла? 90 000 хилла. 90 000. Цо уьш зийча мел висна? 313. 90 000 мел ду, 313 мел ду. Мел цигахь гучубевлла? Хьажа хьо, и меттахь хуур ду. Мел цӀена ца хилла вукхеран нийяташ? Я 1000, я 10 000, я 40 000 гучубевлла ца Ӏийна цигахь. 1000 ца висна атталх. Ах эзар ца висна атталх, шайн нийяташ цӀена дерш. 313 бен ца хилла 90 000-х. ЦӀена нийят долуш Делан дуьхьа араваьлларг. Цундела Дала боху, ша Ӏийр ма вац ийман диллина болчу нахах мунафикъ нах дӀакъастабаллалц. Муха? Уьш зуьйш. Царна, масала, эшам хуьлуьйту, я эцу кепара муьлхха цхьа гӀо доуьйту, я цхьана гуламехь и гулво, цигахь гучубовлу мунафикъ нах, ийман диллина болу нах. Эцу кепара юха эцу тӀе вогӀу со, масала, гулам бу. Бусалба стегера цхьа гӀо, даьлла долу гӀо хӀума дийца волавелла вай. Цо деш дерг гӀийбат ду, цхьа шеко йоцуш. Цундела вукхо ала деза цуьнга, и галваьлла валахь. И нисве аьлла, Деле доӀа де, Деле волхаве иза. Хьайн тахӀажжуд ламаз де. Я АллахӀ, хьенех, минех дика стаг ву, иштта вуьшта ву, Делан дуьхьа лелаш ву. Амма меттахь галваьлла-кх, хьуна ма хаьара. Нисвахьара ахь. Кхетам иштта ло ахь цунна. ХӀара, важа, аьлла, цунна доӀа де. Ле ма ле цунна нахана юкъе вале. ХӀунда аьлча хьо тӀаккха билгал волу. Хьо мунафикъах дӀакхета. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа шеко йоцуш къайле ца хаьа. Цундела цунна мунафикъ нах бевзаш ца хилла, Дала шена бовзийначул бен. Дала бовзийтинарш цунна бевзина, уьш дӀабазбина а хилла цуьнан. Амма Дала ца вовзийтинарг цунна ца вевзина. Амма мунафикъ нах, ас хӀинца ма-аллара, шайн сифаташций бевзаш хуьлу шуна. ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء. Иштта вай хӀинца ма-аллара, амма Дала шена луучулла, шена луург гучувоккху. Элчана а ваьккхина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масала, Жабраил малик догӀий, Ӏалайхиссалам, хьенех ву, минех, хӀара, важа, иза дори, хӀорш мунафикъ нах бу хьуна, аьлла цо. ТӀаккха уьш Элчан асхьабо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, радияллаху Ӏанху, уьш дӀабазбина. Амма иза аманат хилла. Ӏумар ша цу юкъахь вуй аьлча, радияллаху Ӏанху, Элчан аманат ду, ша эр дац, аьлла цо. Амма Ӏумар тӀаккха хӀун деш хилла цо? Цхьаъ велча, и доӀан ламазан воьду, ца воьду хьожуш хилла иза, Ӏумар. И шегахь и цӀераш ерг. Нагахь санна и доӀан ламаз вахана, и мунафикъ вац велларг. Амма и ца воьду, хӀунда аьлча мунафикъ и шен ослехь керста стаг ма вайца. Цунна Дала гечдойла ала мегаш ма дац иза, баккъалла мунафикъ вуй хьуна хиъначул тӀаьхьа. Цундела и ца вахана, Ӏумар воьдуш ца хилла, радияллаху Ӏанху. فآمنوا بالله ورسله. Цундела боху Дала: ийман дилла АллахӀаца, Цуьнан пайхамаршца а, Цо цаьрга доссийтинчуца а. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله, боху Дала, Сурат Ниса чохь. ХӀай ийман диллина болу нах, ийман дилла. Цо хӀун гойту? Хьайн ийман чӀагӀде, и духуш долу хӀуманаш дӀадаха. Цунна тӀеӀитталуш долу хӀуманаш дӀадаха. Ийман иза цунна даиман ду, болатан санна, кхидолу хӀуманаш ду цунна тӀедетталуш. Болато муха лоьцу массо а хӀума шена тӀе? Эцу кепара цунна массанхьа тӀедетталуш ду. Масала, хьо хьайн ийман долуш цхьаъ волуш виъна, юха олу ас. ГӀарр аьлла, вукхара цхьаъ волхош ву. Хьо царна юкъахь ахь хьо иза ву. Цара гӀийбат ди, ахь ладуьйгӀи хьо иза ву. Я цуьнан сий хьалаайа, я цигара дӀагӀо. Вуьшта хьоьгара цигахь барт хоттур болуш бу. Эхарт дийнахь шу шадерриге цунна лийнарш схьа а далийна, цунна хьалха дӀахӀиттор долуш ду. АллахӀ Дала, хӀара нах барий хьуна цу хенахь, цу буьйсина, я цу дийнахь, эцци охьа а хевшина, хьенех, минех волчу хенахь, лийра хьуна, хӀокхо хьуна хӀара элира хьуна, хӀокхо хьуна важа элира хьуна, хӀокхо хьуна дора элира хьуна, ша берриге охьа балхор болуш бу. Цигахь уьш юьхьӀаьржа хӀуьттур бу. Тахана уьш къайлаха лехь а цунна. Тахана уьш къайлаха луьйр бу, вукхунна уьш гучу ца бовла там бу, я ма-дарра ца хаа там бу. Амма кхана ма-дарра ша дерриге хьагучудер ду. Дала ша ХӀара нах барий хьуна цу буьйсанна эцу хенахь лелона аьлла, тӀе а ца тухуш, тӀе а ца доккхуш хьадуьйцур ду. Цу кепара тӀе хьайн ийман ларде боху Дала. Массо а агӀор мунапикъаллах дӀакъаста, ма эга цу чу. «وإن تؤمنوا وتتقوا», нагахь санна аша ийман диллахь, дилла ма-деззара. Кхера а кхерахь шу стенах? Ан-нифакъ боху тафсирехь. Мунапикъаллах шу кхера а кхерахь. «فلكم أجر عظيم», тӀаккха йоккха ял ю хьуна шуна. Аьлча мунапикъаллах кхера. Иза ирча хӀума ду шуна. «إن المنافقين في الدرك من النار». Баккъала а мунафикъ нах уггар лахарчу тӀегӀан тӀехь хир болуш бу шуна жоьжахатан. Аьлча цунна тӀехула иблис хир ду, жуьгтий хир бу, жаӀар динахь берш хир бу, ша берриге а цунна тӀехула бу. Уггар боьха, уггар ирча, уггар боьха хӀума ю иза. Шел боьха хӀума а йоцуш боьха хӀума ю мунафикъ. Иблис цул гӀоле долуш хьал ду. Иблис диъолгӀа тӀегӀан тӀехь ду, мунафикъ уггар лакхара. Даракат иза лахахь долу даржанаш ду, даражат уьш лакхахь долу даржанаш ду. Цундела аьлла: «في الدرك الأسفل». Аьлча уггар лахарчу тӀегӀан тӀехь. Жоьжахатан мунафикъо. Цундела боху Дала: «وإن تتقوا», шу кхера а кхерахь цу мунапикъаллах, «فلكم أجر عظيم», шуна баккъалла а йоккха ял ма ю. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.